Kidamtang teleponi payeng koraner kep arni anerlo porpai sia porpen Karbiang Long Autonomous Council Conference hall along medical asai campaign phirangkya mai ingni ponsi special health and wellness scheme kangpu ponji phan phirangkya mai kangnipon phirangkya mai along joint director borsing rong pipen ke pachini ponke non nangkeleji thereponi phai thongke brai siar ni pen asamang kangpi prek jama dimalong special health and wellness scheme kibi ponji phan pangcheng ponpu laso long pacheton dunsi Karbiang Long arlo long inkwara trok a constituency long tamila bang sosai Kewangji thereponi phai thongke brai siar ni pen pangcheng ponpu kicheng si lake lumbajong constituency long pen si pangcheng ponpu asam angkang along anutin abang phu osomar pen kesar kikri atum andami ABHA pu akad kapasalam ji aphan si bang sosai deng ponpu Labangso ABHA akard pen ajok inura bang phualong kopia ke so doma lapen kupisi se kachelang ponangji lapen laso akard kaselam pen ajok ke wang jilangani se kachelang pontang akiso do anta online along si klang etpo lasila bangso akard kaselam ke pangcheng ji aphansi sai deng ponpo lapen Karbiang Long alota me laso akard kacheselam dun peji aphanta chuningri padopon Kewangji thereponi phai thongke brai siar ni asamang kang pi prek jama dimalong kang pua sai deng ponpo lason thotsi Karbiang Long alota me lumbajong constituency langsoliet high school along pensi pangcheng ponpo lapen Karbiang Long Autonomous Council CM Dr Tuliram Rong hangari deng pensi ingpu ponpo lason thak si long inkora trok a constituency long tami humri dampen sai ke claim ponpo lapen Karbiang Long arlo arat atum tami RD nangkipi dunji aphanta joint director pen kachuningri padopon Karbiang Long Autonomous Council akerap pen job special health and wellness camp Karbiang Long angdang chokeli olasam ta labangso a health camp ke paduji ki chengi non 31st March pen lo Labangso health camp ke ini tu Chinghon Chief Minister of Assam Dr. Himanta Biswa Sharma alanghin pen anutin amuni laphan isi a health card kasalam japan abha ID laso creation a card labangso card pen job anutin laphan alang mina akisu lapen ke ahemasor a detail dopo labangso card pena jok no hokle se jelangnam sitame all India government hospital institution nong damu pula tangte alang phan kupitima aprang kisu tang lai hui alam hanak top lap du lapo las kagos potro si ponjok plot pen ada kisu jelang ke joy kia phan lason si kepang cheng ponlo lanon 31st March hin pen anutin along tin IMCYC litum Karbiang Long itu ipo lasi labangso long nang litum media sor panchuning ri ke lapuik lo rong asor anutin lake kiduk ke lang lelo anutin ta labangso kem long mang cetong dunra amina kisu tanang cepak lang dun pen la pen ke pene hong hap hongru atumne du pusitame lahai tum hanta litum hadat akart samar pipo latum urunodoi Kulune government ason asangi akijoy dan latung long ko. News report Karbiang Long Live.